はい、皆さん聞こえてますでしょうか？聞こえてます。で、見えてます。か。はい。じゃあ最初に、ヤコブソンって聞いてピンとくる方はどのくらいいらっしゃいますか？チャットの方にもしよかったら、知ってますとか、なんとかのチャット、スラックのチャットをディセーブルにしてまして、挙手はできますね。はい。スラックじゃなくて、ズームのチャットも？ズームの挙手はできます。はい。ごめんなさい。ディセーブルしてるんですね。はい。挙手はできます。挙手はできるんだ。ありがとうございます。皆さん知ってますよね。で、わざわざですね、今日のために、日本の皆さんへっていうことで、ビデオをいただいているので、流したいと思います。で、私の方で適宜にですね、挟みたい、ちょっと内容を解説したいと思います。Hello, everybody. 聞こえますか？ I'm Ivar Jacobson. I'm a founder of CMAT, the Software Engineering Method and Theory, and also my own company, Ivar Jacobson International. Right now, I am hiding in the Swiss Alps, and very excited of the interest I see for Essence and its use cases in Japan. By the way, all around the world, the interest has grown, particularly the last couple of years, when more and more evidence of its value have been seen. Personally, I've been working with many other people since 2005. We didn't call it Essence to start with, but just a few years later, we had that suggestion on the table. Yeah. So now I would like to give you a presentation. I called it Modern Software Engineering with Essence, and I will start by making a very clear statement. Essence means freedom. Freedom, practice freedom. We have developed software for many years. We have been quite successful as an industry. However, under the surface, everything is not perfect. And we need to improve. And what we have agreed to and are dedicated to is to unlock the world's best practices, development practices, and put them in your hands so you can improve our lives. エッセンスはフリーダムを目指しているんだと。何のフリーダムかっていうと、プラクティスのフリーダムなんですね。で、なんか方法論っていうのも実はたくさんあって、で、方法論論争みたいなのがね、しばらくあって、で、その、一個一個のプラクティスはそれぞれで活用できるんだけど、その方法論に閉じていてですね、なかなかこう流通しないと。その流通しないことが、そのソフトウェアのエンジニアリングっていうことが、ソフトウェアってビジネスとしてね、すごく今、盛況っていうか、ソフトウェアが世界を変えてるんだけど、その下のエンジニアリングっていう部分では、その流通のしなさっていうのがあって、それを、プラクティスをフリーにするっていうことでやり遂げたいんだよって、で、ソフトウェアのこのインダストリーを変えていきたいんだよっていうことを言ってますね。で、この後ですね、彼は3つの、ペルソナを立てて、それぞれのペルソナがこのエッセンスに対してどういう期待を持てるかということを話しています。でですね、最初のペルソナがこのアダムって言われているスポンサーですね。スポンサー、つまりプロジェクトやその、プロダクトに対するスポンサーっていうものがどういう期待を抱いているか、それからチャンピオンというのはテクニカルに、その会社を引っ張っている人たちですね。その人たちがどういう期待を持っているか、それからチームがどういう期待を持っているかという3つに分けて話しています。To the organization and develop software in a way that gives value to the product and to the organization. It's a leader of some kind. He or she thinks that the software industry, with more than 25 million workers, behaves more like a craft than an engineering discipline. Already many years ago, Professor Mary Shaw from Carnegie Mellon University said that most tasks are routine and not
innovative. That is still true. We spend a lot of work on doing things where we follow patterns and we know what to do when we start. It doesn't really need a lot of creativity. Maybe in many cases better if there's not a lot of creativity. It's more like following a systematic way of working, having good tools for automation, so we eliminate routine work, and so on. So a move from primarily being a craft to primarily being an engineering discipline is what this persona want to see. これスポンサーの立場から言ったときに、まだまだ現場の人たちが、クラフトマンですかね、工芸のようにソフトウェアを手工業のように作っていると。で、エンジニアディスプリンってないのかなっていう話は、見てればそう思うということですね。で、メアリー賞ってわかりますか？非常にソフトウェアで有名な、アーキテクチャで有名な方ですけども、ほとんどの仕事、タスクは実はあまり頭をつかないルーチンだって、でもそこを削って、もっとイノベーションができるような、イノバティブな領域に行かなきゃいけないんだけれども、区別すらついてないっていうような話をよくやってますね。はい。だからクラフトマンで、ソフトウェアはクラフトマンで作られて、今でも作られているんだけども、もっとエンジニアディスプリンが必要なんじゃないかっていうことが一つの、言いたいことですかね。We want to liberate teams from no brain work, giving them the freedom to be more creative. And then we finally have a team. はい、一つ飛ばしましたけども、でエヴァっていうチャンピオンというのはテクニカルなリードを取る方ですね。で、この方たちは、プラクティスを選びたいんだけど、やっぱドグマティックな方法論に縛られていてっていうことを彼は言ってますね。だから、プラクティスのフリーダムが欲しいと。で、3つ目にチームと。はい。で、チームは自分たちのやり方で自分たちの仕事をこなしていくっていうことを見つけたいんだと。アジャイルのチームはみんなそう言ってるっていうことですね。Successful teams are the ones that have the freedom to determine how they work. Yes. If the team is going to be empowered and feel control of their own work, they need to have control of how they work too. However, there are always things, of course, where we have to collaborate with others. For instance, how you do architecture and how you do maybe what kind of development approach you take. If you work with components or whatever you do. But then there are lots of things you don't really need to coordinate. You can do whatever you want to do. For instance, if a team prefers user stories over use cases, it's fine. They should be able to do that. If they prefer to do testing one way or the other, it's fine. And so on. So actually, most practices they need to use could be selected by the team itself. So now, I want to ask you a question. Do you believe that this freedom is worth fighting for? I think many of us here believe that. はい。で、最後の質問は、このフリーダムっていうことを僕たちを守るために戦うっていうことに賛同できますかっていうことですね。だからメッセージはそういうことです。このフリーダム重要なことと思うんだけど、君たちはどう思うと、そんなメッセージですね。So go back to the different personas again, and I'll go a little bit deeper here. We have as I said, the industry is more like a craft than engineering, and that is something we want to change, so we can get so people can do less no-brain work and be able to be creative. So probably also think it's worth fighting to fix a number of other things. We
don't like that the software industry is like the fashion industry with new designs every now and then. Over the years, we have changed dramatically how we work. In the 70s, 80s, the most popular methods were so-called structured methods. You separated functions from data, and then you got object orientation and component-based design. They resulted in that the old methods were abandoned, and all the investment companies had done were in vain. Then we got Agile, and Agile 15 years later, let's say around 2000, Agile, which is still the most popular way of doing it, has incorporated much of what was before, but basically, to start with, most of it was thrown away. That's very expensive to companies, and it is also something we would like to avoid going forward. We have relying on gurus. I was myself a guru. In the 20 years ago or so, one of the most popular methods at that time was rational unified process. It was very popular. I was a guru. I traveled around the world. I felt it was, if not ridiculous, so immature. It shouldn't rely on individuals. It should rely on the community, on science, on community, and many experts. コミュニティとかサイエンスに頼らなきゃいけないのに、グルに頼っちゃってるんですよね。ですごく名の通った人が自分たちの方法論をセールスマンのように言って、それがこの人が言ってるからっていうような、そういうのってエンジニアリングですかっていうのもここの一つの疑問ですね。That, collaborate with one another, but not methodology salesmen. And finally, people cannot easily move from one organization to another because if they work with different methods. That means 違うね、チームに動いたときに、そのやり方が違うからって言って、自分たちのやり方を持っていけないっていうのもね、そのメソッドのポータビリティというか、プラクティス自身がそのやってるチームに依存してるっていうのもやっぱ問題ですよねっていうことです。Peace and freedom to choose the practices that teams need. The champion probably also think it's worth fixing some other things, ここは2人目のペルソナ that です you ね。 cannot easily mix and match practices from different methods and create your own method. That is a wonderful situation if you have an ecosystem. You take the practice you want to have, independent on who invented them, but they are always improved because the ecosystem will improve one practice after the other. And you take the latest experience, you hear others' opinion, there is communities talking about practices like they today do on Scrum, for instance, but it should be many, many more practices. And the fact that practices are in method prisons, meaning they are described in a particular way, which is the same that other practices are described for that method. Then you cannot take it out and compose it with other practice from other methods that are described in a different way. So they are in method prisons. And finally, this is probably the most sad thing, and it makes it very hard to get the community of practices. Every method has its own vocabulary, no standard. It is its own homegrown description. So you can read about one practice
for instance, about use cases in one method. And then you go to another method and hear this description of use cases in a very different way. And it's described so probably there is no agreement. Instead, having an ecosystem where people who are expert on using, say, user stories, improve the way of doing user stories together. It's not. わかりますよね。まあ、プラクティスをミックスしたりっていうふうに活用したいんだけれども、それが簡単にできないってこともあるし、それからメソッドプリズンって言ってますけど、メソッド、方法論にこうね、閉じ込められてしまっていると。で、そこからプラクティスだけ取り出すっていうことが難しいっていうのもそうだし、それからそのメソッドごとに自分たちの語彙を持っていて、言葉が流通してないっていう問題だっていうことですね。どうしたらこれをうまく流通させることができるんだろうかっていうのも一つの問題です。ちょっとこの後長くなるので、後で皆さんに公開をしたいと思いますけれども、この後チームの視点からもですね、プラクティスをどう扱うのかという話だったり、彼の問題点を語っています。I'm not sure about get that question. Probably would say, well, it's probably better you use the method as described by the methodologists. So you should have a tool. So even if they are in the practice library, they are well worked, you should be able to change the practice so it really fits your need and your own challenges. So a consequence is that teams feel that they just have to work harder and harder to get through their backlog rather than doing the right things and working smarter. So, how it will help you, I think others will do that today. But there is a book, The Essentials of Modern Software Engineering, that explains a lot of the solutions to these problems I just mentioned. Not all, but quite a lot. There are also lots of articles. There are many organizations today around the world that are moving to Essence instead of having a canned method, such as the most popular methods today. Many universities today use already Essence in their teaching. Here's a quote by Professor Pekka Abrahamsson from Finland. In my software engineering education in the future, we will be driven by Essence. 今まで挙げたような問題を、一部でも解決したいっていうのがエッセンスのモチベーションになっていて、大学でもですね、これをコースの中心に置きたいって言われている先生もいらっしゃるっていう紹介ですね。でも、多分彼が言いたいのは、この活動っていうのは、ソフトウェアでこれまでやってきたことが、全部、クラフトマンシップになってしまうっていうことをすごく惜しく思ってるんですね。確かに確かめられた実績のあるプラクティスがあるんだけれども、それを書き留めておくことができないと。なので、そのソフトウェアエンジニアリングの体系化を考えたときに、その言語がないと、その大学でも教えられないし、そのエンジニアリングというものになかなか近づかないっていうのが彼の嘆きでしょうね。それがこの活動、最初 CMAT って言ったんですけども、それが最近名前を変えてエッセンスというふうになって、で、エッセンスの言語でもって、このいろんな方法論に散らばっている、それぞれに唱えられている語彙群だとか、それからやり方をもう少し流通できるような形に持っていきたいっていうのが彼のやりたいことですね。Exercises, they talk about what Newton and Galileo did 400 years ago. Imagine a couple of 100 years in the future, maybe people will talk about essence and say this was a game changer. これはプロフェッサーカルロス・ザペラっていう方が、その400年後の世界を考えてみろと。で、エッセンスはこれで残るんだよって言ってるんですよね。例えばそのニュートンとかガリレオが400年前にやったことのように、今やってる皆さんがやってるソフトウェアエンジニアリングって残していかなきゃいけなくって、その400年後にこれが、ソフトウェアエンジニアリングの手法じゃないな。これがある
学術として、エンジニアリングとして確立されたボキャブラリーとして、捉えていけるための言語として残るんじゃないかっていうふうに、言ってくれていることを彼は嬉しく思っていると。I think it is a game changer. I don't know if it will be 200 years or if it will be much less. But はい。もうそろそろ時間なので、最後ですね、その一つの例として、ジェフ・サザランドと彼も仲が良くてですね。Jeff Sutherland, one of the creators of Scrum, the two creators of Scrum, he gave a SIGSOFT seminar a month ago or so, titled A Better Scrum with Essence. And you can watch it here. I actually played a small role during that seminar by talking about what essence actually is. So the future is... Better Scrum with Scrum って検索していただいた方が引っかかりやすいと思います。It's really interesting. There is a lot of hope and still needs to be seen what will happen. Many of us are convinced there is no alternative. We have to do something like this. So today, Essence is adopted in the industry and being adopted in the industry all around the world. Many companies are using it to create their practice library ecosystem and using it to create their own methods. In the academic world, we see a lot of adoption, and also among the current most famous methodologists. So, welcome to the future. Yeah, and I hope to see you one day. Let me know how you succeed, and have a nice day together. Thank you. はい、ありがとうございました。最後ね、Welcome to the future ということで、今からね、そのソフトウェアの未来を作っていきましょうということで締めくくられていました。はい、じゃあ、ヤコブソンからの講演は以上です。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。ちょっとじゃあ時間をしてますので、質問っていうのはその後、一旦加藤さんの講演に入る形でよろしいですかね。はい、私は大丈夫です。はい。ではですね、スライドの方で、